Tarlumobi ma di amanami, inanami na on dope mandohoti parmingguon di HKBP na sambali on, selamat datang ma di hamu. Huaso ni Debata Ama, Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot Tondi Porbadia ma na mangarajai mangaramoti hita saluhutna tingki mandohoti parmingguan on. Andorang so tamulai parmingguonta, ipatangkas hami ma jo angka na mangisi koor. Di na parjolo annon, habis na manoboti dosa, marende ma Maranata, diuduti ma koor Jeriko. Habis epistel, pinasahat ma tingki tu punguan seksi perempuan. Habis manghatindanghon haporseaon, pinasahat ma tingki tu punguan ama. Songon i ma, antong tapahohom ma, masuk ma hita tu saat teduh. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 3 ayat 1, 2 dohot ayat 3. Puji Jahowa, ale tondiku, puji Ibana, ale tangkas do surga dope bohal na mangujungku basari, sitompa daging tondi pe, di tondiku sisasune. Haleluya, haleluya. Tubu ni jolma do na sangap, jala na mulak tahi-tahi na pe molo dibonu tatomani, ndang jolma hasonanganki, Debata do haposanki. Haleluya, haleluya. Martua halak na niotingan ni Debata taotaon, Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do nidok Tuhan Jesus, lehonon ni Amamuna na di banua ginjang i do Tondi Parbadia tu angka na mangidohonsa. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami na di banua ginjang i, usehon ma Tondim na badia i dohot hapistaran na sian Ho i tu saluhut huriam, asa lam rarat jala lam hot hatam na badia i di tongatonga ni hami on. Lehon ma hiras ni roha di naposo on manjamitahon hatam, asa lam pita jala lam ganda huriam na badia i. Patongtong ma huhut rohanami mangoloi Ho, sahat ro di ujung ni bagasan haporseaon na ture, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata na nienet sian patik parjolo sahat tu patik paopathon dohot lapatanna. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do: Ingkon umbiar rohanta jala humolong jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Dia do lapatan ni i? On do: Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa ndang jadi iba marsomba tu sombaon manang tu ganaganaan, mangido hangoluan sian i, jala ndang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala ndang jadi pos roha di ugasan homitan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo suture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i? On do: Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mamurai manang manolonnolon manang marujarrujaran na roa, manang mangansi marhitehite goar ni Debata, ai di na tarsosak dohot di tangiang dohot di pujipujian do sidohonon goar ni Debata. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i ari paradianan ni Jahowa Debatam do i, ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I do patik ni Tuhanta. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhanta Debata laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka dosa ni haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ala Tuhan Jesus ma, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga diarsahi ho Ahu marhite sian angka dosam, jala nunga nilojai ho Ahu marhite sian angka hajahatonmu. Ahu tutu, Ahu sandiri manelesei angka pangalaosiom ala ni hadirionku. Jala ndang be hupaingotingot angka dosam. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na nienet sian 1 Petrus 5 ayat 6 sahat tu ayat 10, 1 Petrus 5 ayat 6 sahat tu ayat 10, tajaha ma marsingkat soring di ayat 10 annon rap hita manjaha. Antong patutoru hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Torang ma rohamuna, dungo ma hamu, na maotaot do alomuna, sibolis i, songon babiat na maruang mangalului sibondutonna. Alai anggo Debata nampuna saluhut asi ni roha naung manjou hamu tu hasangaponna na monang tongtong i di bagasan Kristus, pauliulionna, pahotonna jala patoguonna do hamu, dung jolo ditaon hamu satongkin haporsuhon i. I do ianggo sahapna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Hatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru tumatanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Asi roham Tuhan, sai tangihon hami siseanmu, sai pasada ma rohanami mamujimuji goarmi, sai tiop ma tongtong tanganami, togu ma nang rohanami, asa sai tangihon dalanami di dalan i. Asi roham Tuhan, sai ramoti hami siseanmu, sai pasada ma rohanami laho pasangaphon goarmi, sai lehon ma tongtong roha dame tu saluhut naposomu, asa sai ture ulaonnami di dalan i. Roha na ganggu binahen ni dongan songon musu, na parohon biar na arsak dohot roha daging i. Songon na lilu na sai tariluilu, angka ruasmi, o Tuhan, huhut sai lulululu. Dia do sitio boni na ganggu on, loja daging roha i. Ale Tuhan, asi roham Tuhan, sai tangihon hami siseanmu, sai pasada ma rohanami mamujimuji goarmi, sai tiop ma tongtong tangannami, togu ma nang rohanami, asa sai ture pardalannami di dalan i. Ale Tuhan, sai tatap hami Ho, na humasusa huhut diordior. Padao ma badan sude arsak ni roha, sai sesa dosa ni huria. Ale Tuhan, asi roham Tuhan, sai ramoti hami siseanmu, sai pasada ma ratanami, laho pasangaphon goarmi, sai lehon ma tongtong roha dame tu saluhut naposomu, asa sai ture ulaonnami di dalanmi. Roha na ganggu binahen ni dongan songon musu na padohon biar nang arsak dohot roha daging i. Songon na rilu na sai tariluilu angka ruasmi, o Tuhan, huhut sai lulululu. Ia do sitiopon ni na ganggu on, loja daging roha i. Ale Tuhan, asi roham Tuhan, sai tangihon hami siseanmu, sai pasada ma rohanami, mamujimuji goarmi, sai tiop ma tongtong tangannami, togu ma nang rohanami, asa sai ture pardalannami di dalanmi. Ale Tuhan, sai tatap hami on, na humasusa huhut diordior, sai sesa dosa nang sala ni huriami, padao ma badan sude arsak ni roha, sai sesa dosa ni huria. Ale Tuhan, asi roham Tuhan, sai ramoti hami siseanmu, sai pasada nang hatanami, laho pasangaphon goarmi, sai lehon ma tongtong roha dame tu saluhut naposomu, asa sai ture ulaonnami di dalanmi. Asi roham ale Tuhan. Tabege ma tingting na masa di hurianta na saminggu on. Minggu 21 Mei 2023, Minggu Exaudi, sai tangihon ma soarangku ale Jahowa. Dohot topik, ditangihon Jahowa do soara ni bangsona. Pos pelayanan Tabanan mardalan dohot denggan, jala torop nasida saonnari i ma 17 kepala keluarga. Na parjolo, pandidion na badia khusus. Sadari on di parmingguon jam 10 on, dipatupa hurianta do pandidion na badia khusus tu sada dakdanak sian keluarga Josimar Hagusuar Sinaga, inang ni Nyoman Ayu Trisnawati boru Sitinjak, Nasida ro sian Gereja HKBP Balikpapan, Resort Kalimantan Timur, Distrik 27 Borneo. Dung i di ari Minggu na naeng ro, tanggal 28 Mei 2023, dipatupa hurianta do tong pandidion na badia khusus di parmingguon jam 7.30, tu sada dakdanak boru ni keluarga Natanael Simanjuntak, Inang Kristiani Ekasari boru Batubara. Tatangiangkon ma asa dakdanak na tardidi i gabe halomoan ni Tuhanta. Na paduahon, ruas na tamba. Mulai sadari on, Minggu 21 Mei 2023, nunga gabe ruas ni hurianta, i ma keluarga Widiastro Anggoro Nainggolan, S.H., M.H., Inang Nella Angelina boru Simanjuntak, rap dohot sada ianakhon baoa nasida, nasida ro sian Gereja HKBP Bangkinang, Resort Kampar, Distrik 22 Riau, nuaeng maringanan di Jalan Kresek, Gang Karper nomor 19, Denpasar, masuk tu sektor 8. Pinangido ma asa jongjong keluarga. Mauliate ma di keluarga, dipasupasu Tuhanta ma, hundul ma hamu. Na patoluhon, parningotan hasasaor ni Tondi Porbadia manang ari Pentakosta. Di ari Minggu 28 Mei na naeng ro, i ma pesta Pentakosta manang parningotan hasasaor ni Tondi Porbadia. Parmingguonta masuk songon na somal, jam 7.30, jam 10 dohot jam 17 WITA. Jala di ari Senen, tanggal 29 Mei 2023, tapatupa do tong pesta Pentakosta na paduahon, masuk pukul 19.30 WITA. Taingot be ma amang inang, di ari Senin tanggal 29 Mei, masuk pukul 19.30 WITA. Pinangido ma tu sude ruas dohot angka seksi na adong di hurianta on, asa mandohoti parmingguon i. Na paopathon, koor ni ianakhonta naposo HKBP Denpasar, sadari on borhat do ianakhonta on mangebati huria HKI na adong di Jalan Sesetan, jala pasahathon ende pujipujian do nasida di parmingguon i, na niluluhon ni Inang Sintua P.S. boru Sinaga. Na palimahon, pelean tu jolo. Di bagasan parsahiton do nuaeng Amang Pandita Gomgom Pasaribu, pandita ni HKBP Eksaudi Dalung. Jala borhat do nasida marubat tu Malaka. Hasil ni kesepakatan di parsermonan ni parhalado, sadari on tapatupa do pandurungon tu jolo, i ma songon mangurupi biaya pengobatan ni nasida. Las ma rohanta mangurupi nasida. Na paonomhon, pelayanan warga binaan tu Lapas Kerobokan dipatupa di ari Selasa 23 Mei 2023, i ma pangkobasion pelayanan warga binaan tu Lapas Kerobokan. Pinangido ma tu anggota Dewan Diakonia, tarlumobi ma seksi Diakonia Sosial manghobasi pelayanan i, na niluluhon ni Amang Pandita Resort, Amang Mangasi P. Sianturi. Na papituhon, partangiangan rumah tangga. Dipatupa hurianta do partangiangan rumah tangga di ari Jumat, tanggal 26 Mei 2023, masuk jam 19.30, dibaen acara bahasa Batak di tolu sektor. Na parjolo sektor 1 di bagas ni amang keluarga Sintua F. O. Sinaga, Inang R. boru Pasaribu, alamat Jalan Ceko Maria 3, Umesari Residence 2 Rumawi, nomor 14, Peguyangan Kangin, Denpasar Utara. Mangihut di sektor 4, di bagas ni keluarga Nyonya Marbun R. boru Sitompul, alamat Jalan Cempaka Putih nomor 9, Renon. Na patoluhon i ma di sektor 6, di bagas ni keluarga R. H. Siahaan, Inang M. boru Sitompul, Sian Jalan Dewata, Villa Dewata, nomor 9, A3, Sidakarya, Denpasar Selatan. Na paualuhon manguduti tingting na salpu, dipatupa naposonta do NHKBP Denpasar Cup 2023, na dohotan ni sude naposo Kristen na adong di Propinsi Bali on. Ia pendaftaran nunga dimulai sian tanggal 15 Maret sahat tu tanggal 17 Mei 2023. Dohot beberapa perlombaan ni nasida songon Mobile Legend, badminton dohot futsal. Na pasiahon, dohot ma hita amang inang manangiangkon angka ruasta na di bagasan parsahiton, baik na dirawat di rumah sakit manang na di bagas nasida pe. I ma Inang Nyonya Manurung, R. Boru Sianturi, Amang E. Simangunsong, Ompu Asi Madoli, Inang Nyonya Sianturi boru Sihombing, Amang R. Silalahi, Inang Nyonya Silalahi boru Aruan, dohot Amang Sintua M. Sibarani. Mengenai parhepengonta di hurianta on, amang inang, boi ma tapamanat di tingting naung dipasahat sintua sektorta be melalui grup WA masing-masing. Tapamanat ma molo tung adong na hurang lobi di angka panulisan, asa boi ma takoreksi jala tapaboa tu sintua sektorta be manang langsung ma tu konsistori. Na parpudi, sude parhalado dohot ruas ni hurianta pasahathon selamat ulang tahun hatutubu dohot pardongansaripeon tu sude ruas na marulang tahun sian tanggal 21 Mei sahat 27 Mei 2023. Dipangkulingi Tuhanta do hamu marhite hatana na nienet sian Kolose 3 ayat 15. Jala dame ni Kristus i ma mangarajai di bagasan rohamuna, ai tusi do hamu dijou di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate ma hamu. Dilehon Tuhanta ma ganjang ni umur dohot angka hahipason di hamu saluhutna. Songon i ma amang inang, angka tingting na masa di hurianta di bagasan na saminggu on, sai dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. Botima, mauliate. Jehovah Debata. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangarajai ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas. Selamat hari Minggu. Tor songon na so sonang do roha molo tor ndang sude mangalusi. Alusi hamu jo angka amang dohot angka inang. Syalom. Iba pe marjamita, tor semangat ma. Di bagasan Minggu sadari on, i ma Minggu Exaudi. Na marlapatan, dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan. Tangihon ma ale Jahowa joujoungku. Psalmen 27 ayat 7. Jala jamita di bagasan ombas on, i ma na tarsurat di 2 Samuel 22 ayat 1 sahat ro di ayat 6. Sahat ro di ayat 7. Songon on ma hatana. Dung i dihatahon si Daud ma tu Jahowa angka hata ni ende on. Di ari dung na pinalua ni Jahowa ibana sian tangan ni saluhut musuna dohot sian tangan ni si Saul, ninna ma: Jahowa do dolok batu di ahu dohot haporusanku, jala dipalua ahu. Debata do partanobatoanku, marhaposan tu Ibana do ahu, lombulombungku dohot tanduk ni partuaonku, parondingondinganku dohot haporusanku, sipartumpak di ahu, Ibana sipalua ahu sian uhum gogo. Sai hupajoujou do Ibana, sai hupajoujou do Jahowa na tama sipujion i. Jadi malua ma ahu sian angka musungku. Nunga pola dihaliangi angka ombak ni hamatean ahu. Angka sunge ni hajahaton manonggoti ahu. Nunga pola dihaliangi angka rante ni banua toru ahu. Dilungkupi angka jorgong ni hamatean ahu. Jadi di na targogot i ahu, hujou do Jahowa. Jala hupangiar anggukku tu Debatangku. Jadi ditangihon Ibana soarangki sian jorona, jala tolhas angguk i tu pinggolna. Songon i ma hata ni Debata. Tajaha ma di bahasa Indonesia di Alkitab, di rohanta be. Boi ma annon di bangkunta, boi nang di bagasta. Angka amang dohot hamu angka inang, bangso manang negara yang paling bahagia di dunia adalah bangsa Finlandia. Bangsa Finlandia. Jadi, sudah pernah saya tonton, orang-orang di Finlandia itu banyak yang panjang umur. Walaupun umurnya sudah di atas 80, 90, tapi wajahnya masih cerah, ceria. Ada beberapa faktor mengapa Finlandia menjadi bangsa yang paling bahagia. Didok karena dukungan sosial, korupsi yang rendah, kemurahan hati masyarakat, bebas membuat keputusan dalam hidup, pendapatan yang tinggi. Inilah makanya, saudara-saudara, selama 6 tahun bangsa Finlandia menjadi bangsa yang paling bahagia. Diikuti nomor 2 Denmark, Islandia, Israel, Belanda, Swiss. Nomor berapakah Indonesia? Indonesia adalah nomor 84 dari 109. Kenapa Indonesia tidak termasuk negara yang bahagia? Karena Indonesia sangat suka dengan kepo, gosip, hidup mengurus urusan orang lain, menekan orang lain, pendapatannya rendah, dan lain sebagainya. Benarkah, amang inang? Orang luar negeri, orang Eropa sudah memikirkan bagaimana supaya tinggal di bulan. Orang Indonesia masih banyak yang bulan-bulanan, memikirkan nasibnya tiap bulan. Realita kah? Realita. Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, saya termasuk pendeta yang bermutu. Maksudnya bermuka tua. Kenapa saya termasuk pendeta bermutu, bermuka tua? Karena dari lahir, saya lahir di tengah-tengah keluarga miskin. Sampai sekarang juga tetap miskin. Saudara-saudara saya, karena kebetulan delapan bersaudara, saya anak keenam, hidup di dalam tekanan. Biasanya kan yang paling kecil itu, yang paling bontot itu selalu hidup dalam tekanan. Lomo-lomo ni siangkangan tu toru. Terus, orang tua bagaimana? Orang tua juga ikut menekan. Pulang sekolah, kerjakan ini, kerjakan ini, dan lain sebagainya. Setelah itu, setelah menikah, bagaimana? Oh, hidup dalam tekanan juga. Istri menekan suami, suami menekan istri. Hidup tekan-menekan. Realita, amang inang, walaupun pendeta tidak ada juga yang, ya, biasa lah itu berselisih-selisih. Munafik pendeta berkata, "Oh, kami damai, kami begini." Siapa bilang? Gak ada itu. Pendeta juga manusia. Setelah itu gimana? Oh, sampai melayani di gereja. Amang inang, tahun 2006 saya udah pendeta resort di daerah terpencil. Bagaimana di sana? Dalam tekanan juga. "Pak Pendeta, kalau nggak minum tuak, amang, nggak bisa diterima di komunitas kami," katanya. Akhirnya saya minum tuak, amang inang. Saya dulu nggak perokok. Terus terang, saya nggak perokok dulu, mahasiswa. Tapi setelah berjemaat, ya, jemaat itu yang bilang, "Merokoklah, Mang, biar enak ngobrol," inna. Akhirnya sampai ke daerah Pahae, kebetulan saya lihat juga ibu-ibu di Pahae itu semua merokok. Tanya itu inang Ompu Maloti, mana Ompu Maloti? Orang Pahae ini. Kenapa merokok? Bukan karena kehebatan, bukan. Karena di sana banyak nyamuk yang kecil-kecil yang menggigit itu. Jadi semuanya harus merokok supaya diusir. Agasna goarna, agas. I do kan Ompu Maloti, makana Ompu Maloti ndang olo tinggal di Pahae, tu Bali do au, inna. Setelah itu, saya pindah ke Toba. Di Toba itu, amang inang, purpar, purpar, purpar. Ai sedih. Ai, baik hamu ma hata, mungkin na sihata begi, itu biasa di Toba. Ai aha do, inna, ah, bodanta do, inna. Itu biasa di Toba, saudara. Di Toba itu pak puk, pak puk. Tapi kalau dulu di selatan, beda. Jadi di selatan itu ekornya masih ada berekor. Begini, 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 begini. Pade, amang. Pade, inna. Tetapi itu belum kalau kita di Tapsel. Jadi selama sudah 20 tahun saya sudah pendeta. Ditambah dengan vikar 2,5 tahun, berarti 22 tahun. Wajarlah, amang inang, wajah saya, wajah bermutu, bermuka tua. Untung saya ke Bali. Makanya setelah sampai di Bali, terasa sepertinya hera burung rajawali mau diperbaharui. Makanya barang banyak orang mandokon, "Lam poso do amang ate," inna. Puji Tuhan ma angka amang dohot angka inang. Karena apa? Di Bali itu tidak ada tekanan. Tidak ada tekanan di Bali, bebas. Dan itu yang luar biasa di sini. Dukungan sosial di Bali itu kan tidak ada yang usil. Gak ada yang usil di Bali. Mau rok panjang, mau rok pendek, mau tidak mau pakai rok juga, tidak ada yang peduli. Bebas, saudara. Itu namanya dukungan sosial. Kalau kita berjumpa dengan orang, say hello. Ya, karena memang itu juga membuat kita bahagia. Coba dulu di daerah kita sana. Ibereng jolma mamereng memake tas. Tas na mura-mura i ate, inna. Usil. Makanya untunglah di gereja kita tidak lagi setiap minggu mengumpulkan persembahan ke depan. Kalau di gereja-gereja yang pernah saya layani, selalu tiap minggu itu ke depan. Tapi saya perhatikan tidak ada yang bernyanyi. Tetapi yang dilihatnya adalah orang yang melintas itu. Orang yang melintas itu. Jadi terakhirnya, bah, minggu yang lalu itu yang dipakai bajunya. Sekarang itu juga bajunya, gitu. Akhirnya, saudara-saudara, orang itu juga merasa, "Ah, aku diperhatikan terus." Akhirnya banyaklah orang yang tidak datang ke gereja. Hidup di dalam tekanan. Amang inang, saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus. Inilah persoalan kita. Padahal tujuan kita dalam hidup ini adalah menjadi orang bahagia. Amin. Amin, amang inang. Di manakah kebahagiaan itu? Kebahagiaan itu tidak jauh dari kita. Kebahagiaan itu dikatakan hanya sejengkal dari mulut. Kalau sejengkal dari mulut, berarti sejengkal dengan telinga, sejengkal dengan pikiran, sejengkal dengan mata, sejengkal dengan hati. Tidak jauh kebahagiaan itu. Tak perlu kita jauh-jauh mencari kebahagiaan di tempat yang lain. Kebahagiaan itu adalah berada di dirimu sendiri. Amang inang, apakah kita ingin bahagia? Tentu kita ingin bahagia. Maka Minggu Exaudi ini mengajak kita, saudara-saudara, supaya menjadi orang bahagia, mari kita hidup di dalam kesabaran. Mari kita hidup di dalam kerendahan hati. Mari kita mengandalkan Tuhan di dalam hidup. Mari kita tetap melakukan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Kalau boleh kita membantu orang lain, silahkan. Kalau tidak boleh, diam. Itulah yang membuat kita bahagia. Untuk itu, saudara-saudara, mari kita lihat apa yang dikatakan firman Tuhan dalam 2 Samuel 22 ini. Yang pertama, Daud yang kecil orangnya, dengan ambalang, boto hamu do bahasa Indonesianya ambalang, membunuh Goliat yang besar dan juga Abner. Maka panglima Israel membawa Daud ke Saul, karena Saul waktu itu adalah menjadi raja. Daud diangkat Saul menjadi pemimpin tentara. Maka datanglah Saul memberangkatkan Daud untuk berperang. Ternyata dalam peperangan Daud menang melawan Filistin. Dan sorak-sorai terdengar dari orang Israel dengan nyanyian, khususnya nyanyian dari wanita. Begini nyanyinya. Saul membunuh orang Filistin beribu-ribu. Namun Daud membunuh orang Filistin berpuluh ribu. Si Saul marribu-ribu do dipamate jolma, hape si Daud marpuluh ribu ninna. Mendengarkan pujian itu, amang inang, akhirnya muncullah iri hati kepada Saul. Dan Daud yang pintar main harpa, main musik, dan Daud sering memainkannya. Dan Daud, ketika dia selesai main harpa, main musik, banyak orang yang tepuk tangan memuji kehebatannya. Namun menyebabkan sakit hati kepada Saul, Karena apa? Karena iri hati. Maka seringkali Saul ingin membunuh, melenyapkan Daud. Walaupun anaknya yang bernama Jonatan, bukan Jonatan Sianturi, amang inang, Jonatan di sini. Walaupun anaknya Jonatan berkata, "Ayah Saul, jangan buat seperti itu. Karena semua orang memiliki kelebihan." Tetapi Saul tidak mau mendengarkan apa arahan dari anaknya, karena iri hati telah menutupi hatinya. Iri hati telah menutupi hatinya, akhirnya di situlah iblis datang. Di situlah iblis bekerja. Jadi sabotulna angka amang dohot hamu angka inang, ndang umjago sibolis sian hita. Masa umjago sibolis sian hita? Ingkon dohononta do, umjago do sibolis, umjago do hita sian sibolis. Tetapi kenapa bisa kalah? Karena kita maui, kita kasih pintu masuk ke dalam hati kita ini. Ketika ada iri hati muncul di dalam hati kita, amang inang, di situlah kebahagiaan itu sirna. Ketika iri hati itu hadir dalam diri kita, diri Saul, di situlah kebencian itu ada, dendam itu ada, kebahagiaan itu hilang. Akhirnya Saul mencari-cari Daud untuk membunuhnya. Sebenarnya Daud boleh membunuh Saul dengan gampang, karena dia hebat dalam berperang. Tetapi Daud yakin bahwa Allah sendirilah yang menyingkirkan Saul. Dia yakin bahwa Allah itu adalah Allah yang adil. Parhuaso, na burju do Debata. Dibaloshon Debata do angka hajahaton ni jolma. Alani i do ndang olo si Daud mambaloshon. Gabe laho ma ibana martabuni tu goa Adulam. 1 Samuel 22. Di sanalah Daud bersembunyi selama 7 tahun. Supaya apa? Supaya Daud tidak boleh ditemukan oleh Saul. Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, inilah doa syukur dari Daud, di mana dia bersyukur di dalam hidupnya. Dia memuji Tuhan karena oleh karena kasih karunia Tuhanlah maka dia selamat. Tuhan membela dia. Tuhan mendengarkan seruannya. Tuhan menyelamatkannya, bukan karena bersembunyi di goa, bukan. Tapi karena Tuhanlah yang menyelamatkan Daud. Saudara-saudara, seandainya Daud membunuh Saul, boleh, tapi sudah beda ceritanya. Tetapi Daud justru menghindar dan bersembunyi selama 7 tahun di gua Adulam. Ternyata, saudara-saudara, Saul pergi berperang melawan Filistin, membawa anaknya Jonatan. Di sanalah mereka meninggal di peperangan, yaitu di Gilboa. Maka lancarlah, lurus ma pelantikan ni si Daud na gabe raja. Saudara-saudara, inilah doa syukur dari Daud. Saudara-saudara, ternyata gampang menjadi orang bahagia. Gampang menjadi orang yang bersukacita di dalam hidup. Sama seperti apa yang kita temukan dalam kisah Daud dengan Saul. Untuk itu, melalui firman Tuhan ini, dan inilah menjadi siraman rohani bagi kita. Yang pertama, jangan ada iri hati di dalam hidup kita. Bahasa Indonesia ni, bahasa Batak ni iri hati aha do? Elat dohot late. I do ra ate. Elat dohot late. Dikatakan dalam Yakobus 3 ayat 16. Nanti kita baca, amang inang, di rumah. Dikatakan dalam bahasa Indonesia, "Sebab di mana ada iri hati, dan mementingkan diri sendiri, di situ ada kekacauan dan segala macam perbuatan jahat. Di mana ada iri hati dan mementingkan diri sendiri, di situ ada kekacauan dan segala macam perbuatan jahat. Maka ketika ada iri hati, berarti itu menunjukkan bahwa iblis telah bekerja dalam kehidupan manusia. Sesuatu hal yang paling dibenci Tuhan dalam hidup kita adalah tinggi hati. Karena ketika manusia tinggi hati, di situlah akal sehatnya hilang. Ketika seseorang tinggal di dalam tinggi hati, di situlah dia lupa akan Tuhan. Maka, hilangkanlah iri hati. Karena iri hati itu artinya kamu tidak mengakui kelebihan orang lain. Padahal setiap manusia memiliki kelebihan dan jangan lupa memiliki juga kekurangan. Setiap orang memiliki kekurangan dan setiap orang memiliki kelebihan. Tapi saudara-saudara, kita disadarkan, kita semua yang ada di dunia ini tidak akan pernah sama hal itu. Maka, untuk menghilangkan iri hati, terimalah kelebihan orang lain. Molo mamora hita sude ndang tabo. Ingkon adong do na pogos. Toho di angka amang dohot amang inang? Toho. Molo didok pe nuaeng bangsa Finlandia adalah bangsa yang kaya, mereka bahagia, yakin do au i, adong do tong na pogos disi. Molo na mora, boi 10 mobilna. Molo na pogos di Finlandia mungkin ra tolu. Molo di hita, na mora mungkin godang mobilna. Molo na pogos, badia di hana pe ndang adong. Itu mungkin perbandingannya, angka amang dohot amang inang. Alani i do, terimalah kelebihan apa yang dimiliki oleh teman-temanmu. On do umbahen na terjadi dukungan sosial. Inilah yang membuat keharmonisan. Dan inilah yang membuat kebahagiaan di dalam rumah tangga. Kadang kita tidak mau menerima kelebihan pasangan kita, dan kadang juga kita tidak menerima kekurangan dari pasangan kita. Akibatnya apa yang terjadi? Kekacauan dan kejahatan. Mari kita lihat, amang inang, Kain dan Habel. Ini Kain dan Habel lahir dari Hawa. Kain itu pekerjaannya adalah petani. Habel itu pekerjaannya adalah penggembala. Ketika mereka memberikan persembahannya, Habel mengemas persembahannya itu dengan bagus. Karena dia berkata, "Ini persembahanku untuk Tuhan." Kain membawa persembahannya dari hasil sayur-sayuran, buah-buahan, dan lain sebagainya, tetapi tidak dikemas dengan baik. Maka ketika mereka mempersembahkan persembahannya, persembahan Habel diterima, Kain tidak. Maka apa yang terjadi? Maka muncullah iri hati dalam diri Kain. Akhirnya datanglah dia membawa adiknya Habel ke ladang. Di situlah dia membunuhnya. Saudara-saudara, hati-hati dengan iri hati. Iri hati bukan membuat kita bahagia, justru menderita. Iri hati justru membuat kita merana, bukan menjadi senang hati. Bayangkanlah, saudara-saudara, seperti yang sering kita dengar, orang lain yang membeli AC, kita yang kedinginan. Gitu kan? Orang lain yang beli mobil, kita yang hepot. Orang lain yang naik pangkat, kita yang menjadi surat kabar. Orang lain sakit, kita yang memberitakan ke mana-kemana dan lain sebagainya. Ini persoalan. Jadi ada yang perlu kita perbaiki dari hati kita. Karena hati adalah pusat dari kehidupan, harus kita ingat, amang inang. Maka itulah yang dikatakan, buanglah segala kebencian, kejahatan di dari hatimu. tetapi hendaklah engkau rendah hati. Ketika kita rendah hati, bukan rendah diri. Rendah diri itu salah. Rendah hati itu yang bagus. Rendah diri itu, saudara-saudara, minder. Minder, ya. Kalau rendah hati itu adalah menerima kehidupan ini apa adanya. Kalau ada, bersyukur. Kalau tidak ada juga, tetap bersyukur. Dan itulah yang dikatakan dalam 1 Petrus 5 tadi. Rendahkanlah hatimu, supaya kau ditinggikan oleh Tuhan. Yang kedua, saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, janganlah engkau menekan, janganlah engkau menindas. Karena tangisan orang yang tertindas, seruan oleh tangisan yang tertindas didengarkan oleh Tuhan. Jotjot do tabege hata pandohan, unang leas roham mamereng bulung-bulung na melos. Molo ro udan, segar do i. Toho do tutu angka amang dohot hamu angka inang. Alai sai hea ma huingot i. Hea ma hami pelayanan di daerah Toba. Jadi pas ari Minggu, pas ari Minggu, marsahit ma dakdanak siangkangan i. Baen hamu ma jo nuaeng angka amang dohot hamu angka inang, molo marsahit tingki ari Minggu, boha ma situasina? Apakah saya harus mendahulukan pelayanan atau saya membawa anak? Dohot muruk tingki i, saya katakan sama inang, "Ayo cepat, naik ke mobil." Akhirnya naik ke mobil, dan waktu itu saya di depan duduk, dia duduk di belakang. Jadi hera au ma supir pribadina tingki i. Hera supir pribadi ma mamboan mobil on, sian Janji Matogu tu Porsea. Jadi sai huingot do hata on, unang leas roham mamereng na pogos ninna. O, i do tahe, inarangku. Dung i persimpangan tu Siubak-ubak i, molo hita sian Toba hea, persimpangan tu Siubak-ubak i, adong ma sahalak ina mangkunti hare. Hare. "Manompang jo amang, manompang jo," inna. E tahe, inarangku. Annon hape waktuku jam 10 ingkon pelayanan. On tingki jam 7 pagi. Boha do nuaeng, inarangku. Huingot ma, e tahe, ala na marmobil do iba. Umbahen na diambat. Ai so marmobil iba, belum tentu. Hupaso ma mobilhon. Baen hamu ma dalam pikiran kalut, kita mengejar harus ke dokter. Ba buka jo pintum on amang, inna. Ai i do disangka inang on do nuaeng au paroplet, inarangku. Dung i buka ma pintu on. Hape inanta di pudi, au di jolo hundul. Sebenarna kan di sebelah kiriku ma nian. Tor ro ma inanta on. Ba geser jo inang. Ai ise do ho, inna. Inna tu inanta. Sip au, ba gabe inantangku disonggak inanta on, inarangku. Ba sai marbete-bete ma inanta on, sai mulai naik, sahat ro di Porsea. Ro ma inanta on. Ai na boha do inanta on? Ba sai di Pinangkulingan, so olo mangalusi. Ndang sadar on, sama-sama penumpang hita dison, inna. Hudok ma tu ibana, inang, inanta parnijabu do i, ningku. Bah, ai do, inna. Artina angka amang dohot hamu angka inang, bukan hanya orang kaya yang menekan. Orang miskin juga seringkali menekan. I do kan? Baen hamu ma, tor ro ma, alani do au mabiar tong mangkatai bagi orang miskin. Ala na pogos i au, lomo-lomom, inna. Tor dibaen tangisna. Memang hobina tangis. Alai seringkali itu alasan. Padahal dia juga menekan orang lain. Hape angka amang dohot hamu angka inang, sai didok rupani, unang leas roham mamereng na pogos. Hape na pogos i pe godang do, maaf, termasuk au na pogos. Na jolo hami pogos, sonari pe tong do pogos. Godang do angka na pogos, takdir, tak tahu diri. Godang. Molo na mora sombong, masih ada yang mau disombongkan. Tetapi kalau orang miskin sombong, nga aneh be. Nga aneh angka amang dohot hamu angka inang. Ala ni i do manang na boha pe hita. Apakah kita miskin atau kaya, jangan sekali-sekali menekan orang lain. Toh juga kok kita yang menjalani kehidup kita. Ala ni i do, molo ndang boi diurupi ho donganmi, unang baen tangis. Molo ndang boi do diurupi ho donganmu, panomai, unang baen ibana tarilu. Hati-hati, amang inang. Ketika ada orang kita tekan, ketika ada orang kita tindas, ketika ada orang yang kita buat menderita, bukan karena kesalahannya, tangisannya akan terdengar kepada Tuhan. Tuhan akan membalikkan kembali. Diputar. Mari kita lihat Saul, raja. Dia bukan hanya gila, tetapi mati. Mari kita lihat, amang inang, Hagar bersama dengan Sarah. Si Sarah do nian mandok tu si Abraham, "Abraham, buat ma si Hagar i, leleng nama ndang maranakhon be ahu," ninna. Dung i ro ma si Hagar, "Eh, tahe, taboha." Itu kegagalan Abraham. Imannya goyah. Maka Tuhan memberikan Hagar melahirkan Ismail. Maka Hagar yang sebelumnya adalah pembantu, dia menjadi mengipas-ngipas dirinya. "Hei, mantap. Saya dulu ART, pembantu rumah tangga. Sekarang saya menjadi Nyonya Permaisuri." Dia menghina Sarah. "Eh, Sarah, wanita tak bermakna. Eh, Sarah, nggak malu kau," dan lain sebagainya. Sarah menangis. Sarah berteriak minta tolong kepada Tuhan. "Tuhan, bagaimana saya ini, Tuhan?" Tapi Tuhan berkata, "Tahun depan kamu akan mengandung." Maka lahirlah Ishak. Saudara-saudara, hati-hati, jangan sampai menindas orang lain. Demikian juga dengan darah Habil. Walaupun si Habil itu sudah mati, dibuat oleh si Kain, tapi darahnya itu berteriak kepada Tuhan, saudara-saudara. Dari sinilah kita pahami bahwa hanya badan kita ini yang mati, tapi jiwa kita masih hidup. Itulah yang dikatakan oleh Tuhan kepada Kain. "Kain, di dia anggimi baen ho?" ninna. "Amang, na huparorot i anggingki haroa," ninna. "Ndang huparorot i." "Boasa pamateonmu anggimi si Habil i?" "Nga mangangguki mudarna i, jala sahat tu sipareonku." "Hari ini kamu akan kuputarbalikkan. Tanah yang kau kelola tidak akan pernah berhasil." Saudara-saudara, demikian juga dengan kehidupan-kehidupan yang boleh kita lihat dari Daud. Daud sebelumnya tidak diperkirakan menjadi siapa-siapa, tetapi Tuhan memutar sejarah kehidupan. Dialah yang menjadi raja. Karena apa? Karena Tuhanlah yang memelihara kehidupannya. Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, maka ketika ada orang menekan kita, bersabarlah. Tu nago ma didok sabar ma. Ndang pola i. Molo ndang sabar hita, dibaloshon ho, ndang adong upami disi. Jika kau membalas kejahatan dengan kejahatan, apa upahmu? Tetapi jika engkau mendoakannya, memberkatinya, itulah kau dilihat Tuhan. Alani i do angka amang dohot hamu angka inang, mungkin godang do jolma menekan hita. Alai molo dohot do hita tong menekan dongan, ndang adong upanta. Alai biarlah kita sitekan-tekanon, alai ingot hamu, orang yang tertekan, orang yang direndahkan orang akan diangkat oleh Tuhan. Dipatimbo Debata. I do na di adopan ni halak Kristen na parjolo i. Semakin dibabat, semakin merambat. Semakin dibanting, semakin melenting. Gereja-gereja dibakar, orang-orang Kristen dianiaya, ditindas, dan lain sebagainya. Justru semakin banyak orang yang percaya. Itu luar biasanya, saudara-saudara. Maka ketika orang menindas kita, berserulah kepada Tuhan. Berdoalah kepada Tuhan. Karena tangisan doa orang yang tertindas dan teraniaya didengarkan oleh Tuhan. Saudara-saudara, inilah kebahagiaan kita hari ini, supaya kita menjadi orang-orang yang berbahagia. Tetaplah menjadi orang yang rendah hati. Tetaplah orang yang baik. Tetap orang yang murah hati. Kalau tidak boleh kita menolong orang lain, jangan membuat hatinya sakit hati. Jangan membuat dia sedih dan lain sebagainya. Kalau Anda tidak boleh berkata say hello kepada kawan-kawanmu, panomat kau diam. Tak perlu kita mencampuri urusan orang lain. Tak perlu kita mencampuri kehidupan orang lain kalau kita tidak mau menolongnya. Untuk itu, saudara-saudara, hiduplah di dalam kebahagiaan, karena kebahagiaan itu dekat dengan kehidupan kita. Demikian juga dengan kepada Bapak Sinaga dengan Ibu Boru Tinja. Nah, ini Boru Tinja ini boru Bali. Nah, Bali artinya Batak asli, Inang, ya. Nah, ibu ini saya lihat hebat. Dalam acara baptisan besok, Inang, acara apa? Acara gimana? Acara Batak aja, Mang. Emang bisa, Inang? Bisa, katanya. Maka di tanggo haporseaon, lancar inang ini. Nah, lancar. Jadi saya berpikir juga, bah, hape hami halak Batak, ndang lancar marbahasa Batak. Hape Inang Boru Tinja hebat bahasa Bataknya. Memang luar biasa. Jadi, angka amang dohot hamu angka inang, hata ni pandapot na malo mandok, bahasa itu adalah menandakan bahwa kita itu jenius. Jadi kalau kita bisa tahu banyak bahasa, itu menandakan kita pintar atau orang-orang hebat. Untuk itu, saudara-saudara, saya kira kita semua orang Batak bisa tahu lebih dari dua bahasa. Au tolu bahasa na huboto. Bahasa Batak. Lo opat te, opat. Bahasa, lima te bahasa na huboto. Bahasa Batak, bahasa Indonesia, bahasa tubuh, bahasa roh, bahasa Pakpak, bahasa Angkola, huboto do otik-otik. Lima bahasa na huboto. Hamu piga bahasa na diboto hamu? Bahasa Bali oke, bahasa Inggris oke, bahasa na asing nga boi, bahasa Batak lupa. Ya kan? Alani do hamu angka inang, molo tung pe agak terlambat hita, agak terlambat hita, ba, molo di luar nunga marbahasa Indonesia, bahkan berbahasa Inggris. Di sekolah juga sudah berbahasa asing, panomat di bahasa Batak. Jadi, anakku na tolu i, mulai sonari hubereng, nga mulai dihuthut bahasa Batak. Laho tu dia ho, Bapak, inna. Oh, nga marbahasa Batak, inna. Umakna marbahasa Indonesia. Jadi molo tung pe angka amang, au marbahasa Indonesia marpasir-pasir, wajar ma i. Boha ma di bagasan tekanan di bajujutan. Alani angka amang dohot hamu angka inang, selamat kasih setia Tuhan hadir di tengah keluarga, keharmonisan. Sonari didok ndang boi memenekkan dakdanak inna. Jadi didok mangajari dakdanak inna, ingkon boi songon maniop burung merpati. Burung merpati. Ai boha roha maniop burung merpati? Alana molo maniop burung merpati inna, molo pagomos hu, mate. Molo palonggar hu, habang. Molo adong natoras, pakekan hu dibaen dakdanak nga i jabu, gabe kuper. Pabebas hu, barang ndang tarbinoto do tong na boha be. Alani do gabe fleksibel ma. Jadi pakaras hu pe sala do. Hea do tingki i di sada huria marpesta jubileum hami. Kan dibaen do tanda simbolis laho pahabangkon burung merpati. Hubagi ma tingki da anduhur on. Tiop be anduhur ningku. Annon mangkuling serene, laho pahabangkon anduhur on ma hita ningku. Sada, dua, tolu. Hape adong ma sahalak, dua sahalak sintua, dipahabang ma anduhur on, ndang habang be, nga mate. Pagomos hu ditiop. Jadi on pe bahaya do angka amang dohot hamu angka inang, hidup kita ini juga bahaya kalau terlalu tegang. Jangan mau tegang amang inang, tetapi jangan juga terlalu marlemba-lemba. Bahaya do i. Serius, tapi santai, senyum. I ma na gabe mangalehon di hita pasu-pasu. Selamat menikmati di amang Sinaga dohot inang boru Sitinjak, tetaplah kuat mengajari anak-anaknya dalam Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan Jahowa di hataM naung taripar di tonga-tonganami. Dilehon Ho do di hami barita na uli mangajari hami, asa tongtong hami marlas ni roha di pardalanan ni ngolunami. I ma mangolu di bagasan haserepon ni roha, menjauhkan iri hati, elak late. Jala tongtong hami mangolu di bagasan kesabaran, ketabahan. Jala tongtong hami marhaposan tu Ho. Asi ma rohaM di hami. Gabe angka na tarpasupasu hami baenonMu marlas ni roha. Ai tangkas do diboto Ho sude na masa di hasiangan on. Ala ni i ale Tuhan, molo tung godang nuaeng angka pergumulannami, joujou ma hami tu Ho. Jala porsea do hami na tangihononMu tangiangnami. Huboan hami ma tutu ale Tuhan angka ruas ni huriaM na marsahit, na so boi hujou hami goarna. Di dia pe nasida maringanan ale Tuhan, asi ma rohaM. Holan pamatang nasida ma na marsahit, alai anggo roha nasida daong. Asi ma rohaM. Ro ma Ho marhite TondiM mangalehon hagogoon dohot las ni roha di nasida. Lam tambai hahipason di pamatang nasida ale Tuhan, asa boi hami di angka tingki na naeng ro marpungu di bagas joroM. Suang songon i ma nang ulaon pangkobaisonnami di bagasan saminggu on. Di tonga-tonga ni huriaM HKBP Denpasar on dohot di nasa resort on. Mansai godang tutu ale Tuhan angka boban-boban na mansai maol huadopi hami. Alai porsea do hami tu Ho, molo Ho do mandongani hami, dao do sian ganggu ni roha, jala totap do hami marlas ni roha mangulahonsa. Tarlumobi ma tutu ale Tuhan di naposoM, di na marsahit amang Pandita Gomgom Pasaribu. Guru di Ho do tutu ale Tuhan ngoluna, hupasahat hami ma tu Ho. Porsea do hami tu Ho, urupanMu dongananMu ibana di parubatanna. Asi ma rohaM manang di dia pe ibana nuaeng, marhite huriaM HKBP Denpasar on na rap martangiang. Sai anggiat ma ale Tuhan marhite asi ni rohaM paluashon ibana, lam martamba-tamba hahipasonna. Nang hami pe sude ale Tuhan angka ruas ni huriaM HKBP Denpasar on, tarlumobi ma na ro nuaeng beribadah di Minggu sadari on, asi ma rohaM Tuhan. Pasu-pasu ma hami, dongani hami mangula angka siulaonnami. Lehon di hami las ni roha, asa sonang so haribu-ribuan hami. Antong mauliate ma di Ho ale Tuhan Jahowa, hupuji, hupasangap hami ma goarMu. Amen. Tapuji ma Tuhanta, tapasahat ma peleanta, marende ma hita. Tu joloM do Tuhan, sahat ma diri. Masuk ma hita tu acara pandidion na badia. Marende ma hita nomor 146, ayat 1 dohot 2, laos jongjong ma natoras na naeng tardidi anakkonna di ingananna. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, na ro do hami tu jolom mamboan dakdanak on. Asi ma roham, jalo ma ibana gabe anakhonmu. Pasupasu jala pargogoi ma ibana manggohi hangoluan sogot, marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hamu dongan na mamboan dakdanak sididion on, tangihon hamu ma hata ni Tuhan Jesus. Laho ma hamu tu liat portibi on, ninna mandok angka siseanna. Podai hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutaonahon i tu hamu. Jala ingot ma, sai dongananku do hamu ganup ari rasirasa ro ajal ni hasahangan on. Manang ise na porsea dohot nididi dapotan hangoluan. Alai na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu ma dohot hata ni Debata na tarsurat di Evangelium si Markus. Adong ma na mamboan angka dakdanak tu Tuhan Jesus asa dijama. Alai dipinsang angka siseanna i ma na mamboan i. Jadi dung diida Tuhan Jesus i, sogo ma rohana, didok ma: Loas hamu ma angka dakdanak i ro tu Ahu, unang ore hamu nasida, ai di angka sisongon i do harajaon ni Debata. Na tutu do na hudokhon tu hamu, manang ise pe, anggo so songon dakdanak ibana manjalo harajaon ni Debata, ndang bongot ibana tusi. Dung i dihaol ma angka dakdanak i, diampehon ma tanganna tu nasida, mamasumasu nasida. Antong di hamuna keluarga ni Amang Sinaga dohot Inang boru Tinjak. Nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu pandidion na badia. Saonari, hatindangkon hamu ma jolo haporseaonmuna. Gogo ma dokhon hamu. Antong alusi hamu ma hata na husungkunhon on. Na parjolo, dipangido hamu nuaeng didion dakdanak on tu bagasan na hinaporseaonmuna, alusna dipangido rohanami. Na paduahon, Beha na olo do hamu mamodai anakhonmuna on, asa diboto jala diihuthon nasida hata ni Debata, alusna na olo do hami. Na patoluhon, na olo do hamu marsuru nasida tu gareja dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Jesus Kristus, alusna na olo do hami. Antong tapasahat ma ibana tu Debata marhitehite pandidion na badia i. Ro ma hamu tu jolo. Jourel Calixto Sinaga. Ale Jourel Calixto. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, marhite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, nunga hupasahat hami dakdanakon tu Ho, jala dijangkon Ho ibana gabe anakhonmu marhitehite pandidion na badia i, asa masuk tu huria ni halak Kristen nasida di tano on, jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham dohot di natoras ni dakdanakon. Pargogoi jala ajari ma nasida manogunogu dakdanakon tu Ho, asa rap nasida taruli di angka arta ni harajaonmu. Amen. Mulak ma hamu. Marende ma hita nomor 145, ayat 1, laos jongjong ma hita saluhutna. Tapasahat ma pelean tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sinalehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata, jala mulak ma hamu di bagasan dame. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bogina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bogina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Sian sude parhobas ni tongatonga ni hurianta pasahathon tu hamuna angka amanami dohot inanami, mauliate ma di haroromuna naung marminggu di bagasan ombas on. Hupasahat hami ma selamat hari Minggu, syalom. Yes. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari